Thangkha, thangkha. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Long live. Long live, long live. Bubagra ki. Jai. Tam bagwi chwngno koktwma thumnairok norok tini ma kobokha, aswk norok kwbang khai do saka. Puilano ang joto media person no khabai hambai janogo. Norok jotono saiman khna je miya hor 11ta tammani jorao chini Tipra Mothani wngwi Bubagra prai 20ta chini candidate declare rikha. Hingke amo haino chini oro 26 Asrambari o khoroksa chini TTAADC ni Honorable Deputy CM chini Sir Animesh Debbarma, bono oro bini bumung saklai rijak kha, bo chini phainai 16 tarik election o batainai hinwi. Hingke chwng tini Bachaibari sub zone under ni chini oro joto BC ni oro phaima tongo chini leaders rok, chini block ni secretary, chini TWF ni, chini youth ni, tei chini senior rok, joto BC rok ni phai manjak phaikha. Chwng tini omo sanani bagwi no chwng tini oro tini norokno mani hinkha, tamni bagwi hinkhe chwng tini Maharaj decision riwi chini oro agami phainai 16 tariko batainani bagwi je bumung ri saklaijak kha, a bumungno chwng joto kha bai khuk bai chwng hamjagwi chwng lamsogo hai se. Tei phainai chini last fight jeta naki chini Bubagra sai tongmani, chini Tiprasa tei Tiprasa, Tipra basini bagwi je agami dino hamkrai chini thinang komol thanani abo chwng je rokha khainani Bubagra je bumung saklaijak kha ba sara Tripura je saklaijak kha, chwng borokno jotono no kha bai hambai yapharo, especially chwng chini o amchaini wngwi chini constituency ni wngwi chwng chini Honorable Deputy CM chini Sir Animesh Debbarma no chwng kha bai khuk bai welcome rinani bagwi tini nono hinjak. Hingke tei chini all Tripura ni Tiprasa rokno norok tam saklainai? Chini all Tripura ni Tiprasa rokno chwng obono sanani naio je Bubagra chini Tiprasa ni bagwi, chini Tiprasa no mwthangnani bagwi je fight khaitani, oro Bubagra je decision naharkha, a decision no jotono gosiwi no chwng agami dino chwng joto mwthangjaknani bagwi chwng kha bai khuk bai khe chwng logi rinani wngthun. Sir, nini sinimung sa. Ang hingke Bachaibari sub zonal chairman. Mo bo wngkha kwlai? Mo chwng tini oro, chwng oro press meet khailaikha chini Gopalnagar party office o. Hambai. Tei chini je chongjaknai rokni bagwi. Puilano media tabuk sana hambai. O jorao chwng bishesh babe chini je bwskango je chongmari wng tongo, abono twino chwng chini oro 26 Asrambari chini candidate mankha, chini borom gwnang Animesh Debbarma chini ADC ni, TTAADC ni Deputy CM. Haini bagwi chwng bishesh babe chini Bubagrano belai belai hambai yapharo, bo hai khoroksa joggo borokno chwngno rimani bagwi. Tei chwng belai kheno kha bai khuk bai chini candidate no chwng lamsogo, ebong chwng poito khlaio chini o Asrambari chwng Tripura rajyo o sobse kwbang vote bai chwng kwplai wngnai, tamni hinba chwng saimano chini oro tam YTF, tam TWF, tam Tipra Motha, joto wings ni borok norok nuk paikhna dur to dur khai paijak, bwskango tei phailainai, oro chwng poito khlaio chwng ekdom hajar hajar vote bai chwng kwplai wngnai, tei kok kwcharo joto chini warriors rokno o jora chwng mwkhang som khorang som wng tongnai, chwng joto Bubagrani sengkrak chini paithak chobao chwng jate kwplai khe bini mwkhang kwchwng khai chini bwskangni je choba teibo kwrak khai chini Greater Tipraland tikhlai tubunani a chobao se jotono no yapri baksa phan baksa khai chobao nokhorbai dini kok kwcharwi swngsa.